Sori jagwi ta tong de. Sori jagwi tongliya. YTF long live! TWF long live! Long live! TWF long live! TWF long live, long live, long live. TISF long live, long live, long live. TEF long live, long live, long live. Tiprasa long live, long live, long live. Bubagra choba kota cholikha. Cholikha, cholikha. Choba kota cholikha. Cholikha, cholikha. O ha chini se. Chini se, chini se. Agartala chini se. Chini se, chini se. O ha chini se. Agartala chini se. Teliamura bo chini se. Purbo Bondamalla chini se. Purbo Bondamalla hotel khaina rigwlak. Yakung choba cholinai. Yakung choba cholikha. Yakung choba cholinai. Cholinai, cholinai. Bubagra long live. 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 Tipra Motha long live. Dam nakai charwknai hotel khaina rigwlak. O takhuk song phaibai de. O bukhuk song phaibai de. O takhuk song phaibai de. O Thantra mabri phaibai de. Bubagra ke. Bubagra ke. Tamoni twi mwnwi se. Ani mung khai Dilip Kumar Munda, present ang acting vice president, YTF ni central committee. Chwng tini belai khe kha khamo, Tripura rajyo o chwng je nugwi tongo tabukni jorao je Bubagrani chini je sinimung Pushpanto Place no, jeta chini Bubagra Birendra Kishore 1917 o tlang tlangmani, obono Rajya Sarkar tini royal family ekhaba Tiprasani kebono consult khlaiyawi tini Tiprasani je hukumu mukumu identity, Tiprasani je sentiment, obono tini borok je decision namani, o decision no borok abono phirogwi nanani bagwi chwng haino hai chwng tini achugwi tongliya. Chwng oro pasta bisi chini Maharani regional wngwi oro chwng Rambari, Nomonjoy, Siramkhora, Uttor Maharani, Dokhin Maharani, chwng pasta bisi boi chwng haino hai chwng khaduma himbotok rally khlai laikha Uttor Maharanpur bazar ni simi Chomoni jora. Chwng belai khai kha dukhu nanglaijak. Jodi no o je sorkar decision namani, obono jodi abo borok phirogwi nai hwnkhe o choba mwswk bai thaglak teibo kotor wngnai. Nangkha hwnkhe chwng thwina khe thwi rinai, jan khe jan rinai, khakla chabwi rinai. Tobo chini Tiprasa rokni chini indigenous je chini identity, chini sinimung, hukumu mukumu, chini raja rok je kwlang thangmani abono chwng sokomorna riya. Tang hwnkhe je Rajya Sarkar Taj Hotel o abono yaphar rinani sao. Thik ase, norok Taj Hotel tangwi mano. Phiyaba tini tamni bagwi o Pushpanto je rajani kaisa hukumu chini identity abono sokomorwi tangwi aja tangnani. Chini Bubagrao saka, Taj Hotel tangdi kaham kok, deshni unnotini bagwi, nini financial source ni bagwi, rajyoni unnotini bagwi Taj Hotel hai chwng nango, belai khe nango. Hai phano oi je chini agini je hukumu mukumu je chini monument abono nosto khlaiwi jodi no o Taj Hotel phaikha hwnkhe chwng choba kotor ongkhornai, tei chini je bwskangni choba teibo kwrak wngnai. Aboni bagwi chwng Rajya Sarkar chwng withdraw khlainani bagwi chwng message rwo tinini o rally ni bisingtwi. Chwng tini Uttor Maharanipur bazar ni simi Chomni jora chwng tini homchang rally eba luka yago twi chwng tini rally khaikha. Chini o rally khaimani karon kaisano uddesho chini Bubagra tangwi kwlangjak tei chini Tiprasarokni hukumu mukumu hinwi chwng sinijago. Abo hwnkhe Pushpabanta Place, abo je somoyo chini Tripura Bharat bai merger khaibro, abo agreement ni bisingtwi ba agreement khaibro, je abono term and condition ni bisingo rijak kha, kintu abono tabuk je sorkar, je Tripura sorkar je tabuk abono Taj Hotel khaina naimani eba five star hotel khaina naimani, abo to belai khe chaya. Aboni bagwi chwng tini chini o Maharanipur onchol chwng o jaga chini Twisingram bisi, Nomonjoy bisi, Siramkhora bisi, Maharanipur bisi, tei South Maharanipur bisi. Chwng kaiba bisini oro lukurok tini kuthum laikha. Chini joto Tiprasarok tei Bubagrani warriors rok chwng jotono kuthumwi tini chwng obo loka himbotok khailai.